Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ юратнӑран эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннемӗре, ҫепӗҫ асанне кукамая, Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫара пурӑнакан Таисия Емельяновна Казаковӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Эсӗ ҫак ҫут тӗнчере пурри пире пурӑнма пулӑшать. Эпир сана юрататпӑр, сума сӑватпӑр, тараватлӑ, сӑпайлӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ аннемӗр. Аннепе атте чи ҫывӑх ҫынсем хӑйсен ачисемшӗн. Эсир пилӗк ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӑр пире. Пӗр-пӗрне пулӑшма, ҫынсемпе тараватлӑ пулма, аслисене хисеплеме, ваттисене сума сума вӗрентсе пынӑ. Шел, юратнӑ аттеҫӗм Петр Филиппович нумай ҫул хушши чирленӗ хыҫҫӑн ҫур ҫул каялла пирӗнтен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ. Питӗ йывӑра лекрӗ анне сана. Эпир аяккарах пурӑннӑран сан ҫумра пулаймарӑмӑр йывӑр самантра. Хӗвел пек ӑшӑ ҫыннӑмӑр, анне, ҫук санран ҫывӑххи тӗнчере. Нумай-нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр сана. Паянхи кун вара илемлӗ юрӑ санӑн чунна ӑшӑттӑр. Эпир тата ҫак салампа хамӑрӑн юратнӑ шӑллӑма Сергей Петрович Казакова та ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламласа хӑваратпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫемьере юрату сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, пӗчӗк мӑнукӗ тата ҫывӑх тӑванӗсем. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне. Ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ватӑлатӑн-ҫке, анне, утса пурнӑҫ ҫулӗпе. Шавшӑлатӑн куҫҫульне, шурӑ тутӑр вӗҫӗпе. Пире эсӗ юратан, пире. анне. Черетлӗ салама Красноармейски районӗнчи Киракаҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ Елчӗк районӗнчи Елчӗк ялӗнче пурӑнакан, ҫак кунсенче хӑйӗн 75-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакан Маргарита Михайловна Степанова ячӗпе шӑрҫаланӑ. Ӑна туслӑ та йышлӑ ҫемйи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлать. Пирӗн чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑмӑр анне ҫепӗҫ асанне кукамай апрелӗн 27-мӗшӗнче 1945-мӗш ҫулта ҫуралнӑ пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Ялти шкула ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтерсе Чулхулара фармацевт профессине алла илнӗ. Дипломлӑ ҫамрӑк специалиста Чӑваш Енех Елчӗкри тӗп аптекӑна ӗҫлеме яраҫҫӗ. 43 ҫул чунне парса вӑй хунӑ кунта Маргарита Михайловна. Пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ ӗҫӗшӗн ӑна Хисеп грамотисемпе медальсем, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят парса чысланӑ. Халӑхра, ӗҫтешӗсем хушшинче унӑн ятне ырӑпа кӑна асӑннӑ. Кунта ӗҫленӗ хушӑра ҫамрӑк та маттур хӗре Елчӗк каччи Николай Дмитриевич Степанов тӳрех асӑрханӑ та вӗҫертмен. Икӗ юратакан чӗре пӗрлешсе ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратупа туслӑхра икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Пире ачисене хӑйсем пекех ӗҫе юратма, ҫынна хисеплеме, пӗртӑвансемпе туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑнма вӗрентсе ӳстернӗ. Шел, атте текех пирӗнпе ҫук ӗнтӗ, йывӑр чире пула 2008-мӗш ҫулта пурнӑҫран ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Чӗре суранӗ ҫав тери тарӑн пулчӗ пулин те анне чӑтрӗ, ачисемпе мӑнукӗсемшӗн тӑрӑшса пурнӑҫ ҫулне малалла такӑрлатрӗ. Аннен халӗ ултӑ мӑнук, вӗсемпе вӑл чунтан савӑнать, пурнӑҫӗсемпе интересленсех тӑрать, ҫитӗнӗвӗсемпе хавхаланать, кирлӗ паха сӗнӳсемпе пулӑшать. Пӗр минут та пушӑ лармасть аннемӗр, унӑн ылтӑн аллисем ӗҫ тупсах тӑраҫҫӗ. Ҫулла пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ҫитӗнтерсе ачисемпе мӑнукӗсене сӑйлать, хӗлле ҫӑм арласа кашнине ӑшӑ чӑлха нуски ҫыхса тӑхӑнтарать. Анне пӗҫернӗ кукӑлӗ пуринчен те тутли, чунӗпе кӑмӑлӗ вара пуринчен те ӑшши пек туйӑнать. Пирӗн чи юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр, сан пек пуян чун-чӗреллӗ, ӗҫчен те сӑпайлӑ ҫын тата пур-ши ҫӗр ҫинче? Эпир сана ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Сывлӑху хурҫӑран та ҫирӗп. Нумай ҫул ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ӗмӗрӳ инҫе ҫул пек вӑрӑм, телейӳ Атӑл шывӗ пек тулли пултӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫут ӗмӗтпе тултӑр. Кил-ҫурт ӑшшине упраса пыма вӑй-халу иксӗлми пултӑр. Эпир сана чунтан юрататпӑр. Вӑхӑтра ҫитейменшӗн, санӑн чунна ыраттарнӑ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ҫак илемлӗ юрӑ эпир сана мӗн тери юратса хисепленине палӑртса санӑн кӑмӑлна ҫӗклетӗр. Ӑшӑ салампа икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, тус-юлташӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Лараннеҫӗм юнашар, ҫумма ларса калаҫар. Эсӗ сирне ывӑл-хӗрӗн килме ҫулӗ ҫывӑх мар. Эс кӗтетӗн кунӗн-ҫӗрӗн, лараннеҫӗм юнашар. Лараннеҫӗм юнашар. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Утром утса ҫитеймерӗм, Ямак патне сукмакпа. Малалла утас темерӗм, Сукмак ҫыхӑнасла ҫулпа. Малалла утас темерӗм, Сукмак ҫыхӑнасла ҫулпа. Ишрӗм, ишсе ҫитеймерӗм, Аппа патне Атӑлпа. Малалла ишес темерӗм, Атӑл кӳме аркатӗ хумпа. Малалла ишес темерӗм, Атӑл кӳме аркатӗ хумпа. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, Ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, Ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Вӗҫрем, вӗҫсе ҫитеймерӗм, Банкиле ҫул ҫунатпа. Малалла вӗҫес темерӗм, Ҫунатсем йӗпенӗ ҫумӑрпа. Малалла вӗҫес темерӗм, Ҫунатсем йӗпенӗ ҫумӑрпа. Ҫамрӑк чух вӑхӑт ҫук тетпӗр, Пӗр-пӗрин патне кайма. Кайран хытӑ ӳкӗнетпӗр, Ӗмӗр иртсен эпир ватлӑхра. Кайран хытӑ ӳкӗнетпӗр, Ӗмӗр иртсен эпир ватлӑхра. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, Ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, Ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Эпир ҫак пурнӑҫра.